a si. Na minung pawl zohman um nawn lo a ti. Asinain Pathian a timi cu a von let sal ih, 18nak cang 19 lamah ziang tin a ti. Baal voikhat te khal Baal hmai a kun hrih lo le a kiss hrih lo mi minung 7000 ka nei lai a si. Kan Pathian sunglawi seh. Amen. Asile khuitawk ah so kha pawl an um? Pathian ih minung 70,000 kha an um. Kha laifang te ah khan kha an rep thluh si Jezebel ṭin. Puk ah maw an um, dai ziar in an rak rep thluh. Kha laifang ah Baal hmaiah Baal 450 pawl tawk aw dingah Pathian hrangah a dingsuaktu cu Elijah pakhat a si. Asinain Elijah khan, "Bawipa, keimah lawng ka si, a cang thei lo," a ti tikah Pathian a timi cu mi tampi Baal hmaiah kun lo, 7000 lai kan nei lai a si. Ka rel duhmi Thukham Thar ah himi thawi pehpar aw in nai aw zetmi kan rung puhsami cu Luk bung 19 cang 38 ihsin sawn a si. Kan Bawipa Jesuh Jerusalem ah voikhat te sunlawihnak leilung tlun ah a cang ih ropi zet ih a luh zik zawng ah khan mipi in nasa ngaingai in an thlun ih an au hla tla cu nasa zet si. Bawipa ih hmin in a rami siangpahrang parah Pathian in thluasuah um ko seh, van ah daihnak um sehla, Pathian hnenah sunlawihnak cu um ko seh, tiah an ti. Cumi a autu pawl kha Jerusalem ihsin Olive tlang ah cutiin kan Bawipa a suh laifang ah a dungthluntu mipurpi an si. Dungthluntu pawl khal an tel, mipi tampi an tel ih an au ti men a si lo, hitawkah Pathian an thangṭhat ih thil mak zetzet tampi a tuah ruangah an aw neih patawp in an au ciamco. Hosanna! Pathian hmin ih a rami siangpahrang cu thluasuah in um seh. Nasa ngaingai in an puan an phah, an aw tawp suah in Pathian an cawimawi, an thangṭhat. Cu laifang te ah Farasi pawl in an ngai thei lo ih Jesuh hnenah hitin an ti, "Bawipa, na dungthluntu pawl hi dai tein um hai seh," in sim aw. An ngai thei lo. Mipurpi in Pathian an cawimawi, an sunlawih thangṭhat kha Farasi pawl in hnoksak, an hnaihnok pawl in, "Kawk aw, dai tein au nawn lo dingin umter aw," ti. Cumi ah ciah si Jesuh in a ti. Hi pawl hi dai te an um asile cu lungto khal an au. Ka rel duhmi cekci ka pawi dah ka dawt ding. Pathian in tumtahmi a nei. Pathian in tumtahmi famkim dingah hin kan nunnak hmangin Pathian in tumtahnak, cangvaihnak kha a nei ṭheu. Pathian in tumtahmi cu ziang a ti le, sunglawi zet ih Jerusalem ih kan Bawipa Jesuh Khrih a luh ding kha Pathian ih program a si. A taktak in a vung luh tikah khan Farasi pawl in an hmu thei lo. Cutikah Jesuh dawng ding an ti. Nain Jesuh in a timi cu, himi pawl hi pakhat hman au duh lo khal sehla, midang an au thotho ding. Minung an au lo a si khalle, lungto rori khal an au suak thotho ding. Rel duhmi cu Pathian in a program famkimtertu dingah hin hitawk ih a ummi pawl in an tuah duh lo a si le, midang kha Pathian in a raise ding, Pathian in a ko suak ding a si. Amen. Tuisun ni ah mino rual nan si ka lo sawm duh zet si. Pathian in chance pakhat, nun pakhat in pe ih tuisun ih na hmanmi hi leilung tlun na dam sungah na hmang kir nawn lo ding. Tui na no lai caan khal ziangtik hmanah a repeat nawn lo ding. Pathian in pekmi sungah kan um thluh. Pathian in kawhnak zawn ah kan bang aw lo. Hrekkhat cu kawhhran ah minam ah tla committee ah tla nan tel ding, home cell ah tla nan tel ding. Lo le nanmah le tawk zawn te ah Pathian in a lo kawhmi hna nan leh cio ding. Midang tun pang hram hlah ti ka lo forh duhmi si. Neta khalah ti hlah. Aa ti na tlamtlin lonak khal zo a ciamco in kei cu ka thiam lo tuk aw ti awk ah a lo kotu Pathian a si. Nangmah le keimah hi daite kan um ih Pathian in kawhnak hna hi kan ṭuan paih lo, kan tlansan a si len Pathian in midang hmang ding si. In kan reh ding. Ka ṭong ka run kharnak ah kan biakinn a neta bik ka sermonnak ah khan kha Chuck Templeton thu ka rel. Chuck Templeton cu Billy Graham thawn san khat minung an si, minung a thawng siar hmai thawng ṭha rak sim hmai zat a si. Mipi khal hin an uar tuk, amah khal hin thawngṭha sim thiam mi tuak zet a si. Billy Graham nak hman hin a cuang mual sawn an timi pa si. Asinain lamlak ah a khuahmuh dan a thleng ih Pathian a dungtun. Cule vetein a tawi zawng ka run rel ding. A thih hlante thla thum hrawngah Larry King timi khi America ah interview thiam zet a si, Pathian mi pawl interview tuahtu si. Cumi interview tuahtu khan a cabu nganmi pawl, The Reason Why I Left Christianity ti pawl, ziang ruangah Christian zumnak hi a dungtun timi pawl a von ngan. Cumi ah interview a tuah i a neta bik ah sermon nak khan a theitu cu nanmah lai. A si le tu ah Pathian thawi pehpar aw in ziangtin ha na feel na khan. Pacang ṭha rori a sinah a ṭong suahmi neta bik cu, "I miss him." Pacang ṭha rori ka ngai a si ka tak. Cumi hnu thla 3 hrawng ah a nunnak a si. Billy Graham nikum ah 93 in thihsan kan zoh a si len. Ka thi ti hin newspaper ah nan rak hmu ding a si nain zohman in zum lo, ka thi lo. Nun ngai sawn nung dingah kumkhua in ka pai hnenah ka tlung sawn a si. An ending an cemnak a rak lo sa. Tuisun ah nun pakhat Pathian in in pekmi ah, tuisun a lo pekmi a fate zet tla si men ding. Na tumtahnak nei in Pathian in a tumtahnak famkimtertu ding a lo remmi si. Dungkir hlah uhsi. Pathian nan pumpek awknak a daithlan hlah uhsi. Pe aw deuh deuh uhsi. Nangmah le keimah kan ṭuan duh lo a si le midang kan hmuhsuam zet ding maw, a aa tuk aw kan timi nupa kha Pathian a raise ding e. Kan nuhsa duh hmanah ta. Curuangah tui Pathian in in peknak zawnzawn, a lo kawhnak zawnzawn ah kum thar a siah maw, dungkir lakin Bawipa hi tawk ah ka tling lo zet nan in duhnak, in kawhnak famkimter dingah ka um a si, tiah nan no lai caan sin Pathian thu sungah keimah lo khal Pathian tampi a nei, kei in bang ve Pathian in ko hi a sunglawi tuk ti lungput thawn taimak suah in rinum zetin thianghlim zetin Pathian hnaṭuannak sungah kehter vivo ti kha a lo sawm duh si. Pathian in kan zate hna thu sawm pek si. Amen.